Epistula prima Ioannis, caput quartum. Carissimi, nolite omni spiritui credere, sed probate spiritus si ex Deo sint, quoniam multi pseudoprofete prodierunt in mundum. In hoc cognoscite spiritum Dei, omni spiritus, qui confitetur Iesum Christum in carne venisse, ex Deo est. Et omni spiritus qui non confitetur Iesum, ex Deo non est. Et hoc est Antichristi, quod audistis quoniam venit, et nunc iam in mundo est. Vos ex Deo estis, filioli, et vicistis eos, quoniam maior est qui in vobis est, quam qui in mundo. Ipsi ex mundo sunt, ideo ex mundo locuntur, et mundus eos audit. Nos ex Deo sumus. Qui cognoscit Deum, audit nos. Qui non est ex Deo, non audit nos. Ex hoc cognoscimus spiritum veritatis, et spiritum erroris. Carissimi, diligamus in vicem, quoniam caritas ex Deo est, et omnis qui diligit ex Deo natus est, et cognoscit Deum. Qui non diligit, non cognovit Deum, quoniam Deus caritas est. In hoc apparuit caritas Dei in nobis, quoniam filium suum unigenitum misit Deus in mundum, ut vivamus per eum. In hoc est caritas, non quasi nos dilexerimus Deum, sed quoniam ipse dilexit nos, et misit filium suum propitiationem pro peccatis nostris. Carissimi, si sic Deus dilexit nos, et nos debemus alteruturum diligere. Deum nemo vidit umquam. Si diligamus in vicem, Deus in nobis manet, et caritas eius in nobis consummata est. In hoc cognoscimus, quoniam in ipso manemus, et ipse in nobis, quoniam de spiritu suo dedit nobis. Et nos vidimus et testificamur quoniam pater misit filium salvatore mundi. Quisque confessus fuerit, Iesus est filius Dei, Deus in ipso manet, et ipse in Deo. Et nos, qui credidimus, novimus caritatem, quam abet Deus in nobis. Deus caritas est, et qui manet in caritate, in Deo manet, et Deus in Eo manet. In hoc consumata est caritas nobiscum, ut fiduciam abeamus in die judicii, quia sicut ille est, et nos sumus in hoc mundo. Timor non est in caritate, sed perfecta caritas foras mitit timorem, quoniam timor penam abet, qui autem timet, non est consumatus in caritate. Nos diligimus, quoniam ipse prior dilexit nos. Si quis dixerit, diligo Deum, et fratrem suum oderit, mendax est. Qui enim non diligit fratrem suum, quem videt, Deum quem non videt, non potest diligere. Et hoc mandatum habemus abeo, ut qui diligit Deum, diligat et fratrem suum.